Йиш я хьа, ала. Хьайна тӀехьавоалачоа новкъа хургбоацаш, новкъара цхьа кхера дӀабаьккха бале, йиш я хьа, ала, со зехьа ваьха вац. Цхьан сага дог хьаста хьона мегаргдале, наха сом лургболаш га йийгӀа яле, йиш я хьа, ала, со зехьа ваьха вац. Хьайна а, наха а пайдане хургйолаш, хьай тӀехье хьалкхее хьона мегаргдале, йиш я хьа, ала, со зехьа ваьха вац. ТийшаргбаргӀа боацаш, дог цӀендале, вон гаьна вувлаш, дикадар хьадой, йиш я хьа, ала, со зехьа ваьха вац. Хье кхеваь хьай даьхе сил дукха езаш, хьо кийча вале, из бахьан вала, йиш я хьа, ала, со зехьа ваьха вац. Хамхой Дауд.